saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30 twĩ mũthenya wa katatũ, matukũ nĩ 25 mwei wa 9 mwaka wa 2024. Nĩnaũkethya ĩngĩ na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũtiti, nake Teresia Mwende nĩwe ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko na mbee nĩ maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi Kitui kumanĩa kĩko kya mũika kuma Tana River kya ũsenzya masyĩtwa ma isese sya volisi mũvakanĩ. Asyai sukulunĩ wa sekondalĩ wa Father Mackay wa kũleana na ũũngamĩi wa sukulu ũsu mayĩtw'a 10,000. Mũaanĩko wa ũtongoi kũkũsĩĩwa mũsikitinĩ wa Tala, Imam Abdulkadir aikonanw'a na maũvalũku. Na mateleva ma mota na ma ngalĩ kũkũlw'a kũtũmĩa nzĩa sya kĩ-mĩao yĩla mbanga syaumĩla vate na ithokoo. Vilingi wa maũvoo. Maũvoo kwa nzĩa ya ũliku. Amemba ma mbunge ya Kitui matongoew'e nĩ MCA wa Mutha Kitui kya Ĩtheo Dominic Mwamisi nĩmaumanĩa vanene kĩko kĩla kĩtwaĩiw'e mwakonĩ wa kĩsese kya volisi kya Kona Kaliti kĩla kĩnaakiwe nĩ silikalĩ ya Kitui kũtumany'a mũuo mũvakanĩ wa Kitui na Tana River, vala mbũlĩli ilikĩlĩĩile na kũalyũla maandĩko ma silikalĩ ya Kitui ala maandĩkĩtwe ngũtanĩ sya kĩsese kĩu na kũandĩka myako ĩsu ta yakĩtwe nĩ silikalĩ ya Tana River. Amemba asu maineena na kĩsese kĩĩ myakonĩ ya mbunge ya Kitui nĩmaweta kana ĩtambya yĩu yothothetwe nĩ ũneeni wa imwe sya ndongoi kuma kaũndĩnĩ ya Tana River ila methĩĩtwe aineena na ene nthĩ kaũndĩnĩ ĩsu na kũweta mayĩsa kũeka kana kũeka aĩthi ma ngamĩle mose sehemu ya mũthanga ya Kitui, vala menda mũvea wa volisi kwĩkĩa maovisaa ma volisi kĩsesenĩ kĩu kwa mĩtũkĩ kũsiĩĩa mĩisyo ĩla ĩtonya kumĩla kumana na ngusanĩsyo ĩsu. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwaka isese kenda sya volisi mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui na ĩla ya Tana River kũtata kũsiĩĩa ũvungũlu wa mũuo, maũndũ ma ũsengy'a nĩmakũsĩĩwe ĩtina wa nguthu ya amũika kuma kaũntĩ ya Tana River kũthokea kĩsese kya volisi kya Kona Kaliti kĩla kĩ wodinĩ ya Mutha Kitui kya Ĩtheo na kũalyũla mawandĩko ala maandĩkĩtwe kĩsesenĩ kĩu na kĩla kyakĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui na kũandĩka ta kyakĩtwe nĩ silikalĩ ya Tana River. Ĩneena na andĩki ma maũvoo, MCA wa Mutha Dominic Mwamisi vamwe na amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Kitui na ala maumĩte wodinĩ ila syĩ mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui na Tana River nĩmaumanĩa kĩko kĩu na kũkĩweta ta kyothoothetwe nĩ amwe ma maũneeni ma atongoi kuma kaũntĩ ya Tana River. Ũndũ ũũ wĩkĩkie nĩ ũndũ wa ũsengy'a nũndũ ta mũtongoi nĩwona ta nzĩa ĩmwe ya kũprovoke andũ ma Akamba na kwenda kũete kwĩthwa kũte na mũuo katika nthĩ ya Akamba na Tana River. Nĩ kĩndũ kya ũmakya nũndũ ti kĩndũ kĩseo kwona atongoi mayenda ũtongoesya mbaĩ syoo syete ĩvyũvi ya kĩsiasa na syete ĩvyũvi ya kwenda kũete kwĩthwa kũte na mũuo. Nĩ kĩndũ kĩte kĩseo na nĩtwakĩlea ithyĩ ta abunge ala ma County Assembly ya Kitui ala maumĩte katika ward isu ila syĩthĩĩtwe syĩ na mathĩna. Mũnini wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui na ĩngĩ MCA wa Endau Maralani Erastus Mbuno na ũmwe wa ward ila syĩ na ũvungũlu wa mũuo nĩwaweta kana kĩko kĩĩ nĩ kwenda kwothothya ithokoo na mayĩsa kwĩtĩkĩla sehemu o na ĩmwe ya kaũntĩ ya Kitui yoswe nĩ kaũntĩ mũtũi ya Tana River. Ene nthĩ ma Kitui, tweasye kĩndũ kĩu kĩkĩkie kya kũvuta maandĩko ma Kitui County meekĩwa Tana River kwa structure yakĩtwe na mbesa sya Kitui County nĩ kĩndũ kĩthũku vyũ na nĩkĩtonya kwothothea ũvungũlu wa mũuo mũthanganĩ wa Kitui na mũthanganĩ wa Tana River. Na ta ndongoi tũsakwĩtwe kĩlĩonĩ kĩu kya tũthengeane na Tana River, twasya ithyĩ tĩkwenda kwothothewa, tĩkwenda syĩko sitonya kwonanany'a kana nĩkũtonya kwĩthwa na ũvungũlu wa mũuo. Kwa ũu, twasya twĩ vaa Kitui County kana vai inch ona ĩmwe ya mũthanga wa Kitui County ĩkwoswa nĩ mũndũ wa kuma kaũntĩ ĩngĩ. Judy Wanze, MCA wa Noi, weta kana mayĩsa kũleela vatanĩ wa ngusanĩsyo mĩvakanĩ, vala wathingĩle kana vai mwanya wa ngamĩle kwĩkala Kitui na meisukuma mũno mbaka syĩvete kaũntĩnĩ ya Kitui. Majority leader wa Tana River akwasya kana tũyeeka public participation. Public participation nendo matavya tha maisi ĩkawa nĩ kaũntĩ ĩla ĩkwenda kwĩka ũndũ ũla ĩnenda ĩka. Etha twenda kwaka Kitui County, public participation twanĩwe kwĩka Kitui County, twanĩwe kwĩka kwa Tana River. Kwoou twenda kwasya kana andũ ma Kitui tũikwenda nduthĩ. Na andũ ma Tana River nĩmatavw'e na maitũngĩlĩlwe ĩngĩ. Na resolution ĩngĩ manaisye kana vai mũvaka ũsenzw'e since colonial time. Ũla nĩ mĩvaka yailyĩ ĩtho ĩvw'anu, na maikone tũkilĩtye. Ukiona simba amelala, amenyeshewa, usije ukadhania ni paka. Kwa hivyo sisi hatutaki uchokozi. Andũ ma Kitui twenda ndaĩa, na twenda mĩvaka yitũ nayo ĩrespectwe, ĩnengwe ndaĩa. Na yote tisa kumi nĩ ngamĩla nĩsyondoke Kitui. Mũthengi Ndagara ayenda mbũlĩlĩ ĩtwaisye kĩko kĩu syoswe matambya na ĩngĩ kũweta kana ndĩthya ĩno ya ngamĩle yĩendeeswe nĩ imwe sya ndongoi silikalĩnĩ nene. Mene, mene, tekeli, peres. Na serikali sasa ikuje ikuwe tayari sasa kuanza kushika watu pale. Wale watu ambao wameleta watu wao pale ni viongozi ambao walioko katika serikalini, na hao watu ndio wanafaa kuchukuliwa hatua, na rais anafaa asikie hiyo vizuri tena kwa masikio, asikie kwamba kuna viongozi wake serikalini katika cabinet ambao wameingia msituni hapa na kuanza kusumbua watu wa Kitui. Na kwa hivyo tunauliza rais mwenyewe ndiye atatatua swala hili. Na Profesa Kithure Kindiki, uliingia pale wakati tulikuwa tunafungua hizo police station, mwenyewe ulileta maafisa wa polisi pale, na sasa watu wanatumia mbinu hiyo hiyo kudhalilisha idara yako ya usalama na kuanza kuleta tafrani pale mpakani. Lazima mara hii serikali iingilie kati na kuhakikisha kwamba huu upuzi umekomezwa mara moja. Atongoi aa menda maovisa ma ũsesei mekĩwe kĩsesenĩ kĩu no kana kũtũmanya mũuo, o na kwĩthĩa methĩiwe na syĩkalo na atongoi kuma vaa kauntinĩ ya Kitui na ala ma Tana River no kana kũtata kwenda kũtũngĩa mũuo. Nĩmaweta kana ndongoi kuma Tana River syĩkwonany'a syĩyũmbanĩtye kwondũ wa kwĩmĩa mũuo mĩvakanĩ ya kaunti ii syelĩ. Leaders sya Tana River syasyokie the following day, syathi ũkomana na Kithure Kindiki. Na after that meeting, MP Wambura, women rep, na MP wa Ngalole mathi kwĩkĩa meeting vandũ vetawa Kalalani. Na makua andũ maingĩ vyũ na ngalĩ mete vandũ vetawa Kalalani. Number one, moneena na twĩna videos. Masya, mapolisi ala me vu KWS nĩmathame. Na masya vu nĩ kwoo, na nĩmotũngĩa sukulu ya Kalalani, which is opposite na kĩla kyaneenwiwe katika meeting. Tĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Asyai ma sukulu wa sekondalĩ wa Father Mackay wa Ĩkombe Yatta kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩmatũla mũtĩ ũngamĩi wa sukulu ũyũ ũtongoew'e nĩ mwalimũ mũnene Seraphin Moinde kwa kwĩtya asyai silingi 10,000 na ila siũtw'ĩka nĩ sya ngalama ya mwaki ũla ũnavuthie sukulu ũũ kwa ĩvinda ĩkuvĩ mbee wa kũtũnga amanyĩw'a sukulu. Asyai aya meteta kana maineenewa mwanya wa kũelesya ũndũ mbesa ithi ivikĩie, ona ĩtina wa kũvika sukulunĩ ũũ, mwalimũ ũsu ndanetĩkĩla kũmaneeny'a. Kĩthito kitũ kya kũneena na ũngamĩi wa sukulu ũyũ kĩinasea matunda kumana na maovisaa ma volisi na ala meiĩtwe mbingĩlonĩ sya sukulu ũyũ kũsiĩĩa aandĩki ma maũvoo kũtonyeleela maovisinĩ ma sukulu ũyũ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Maineena na aandĩki ma maũvoo nza wa sukulu ũyũ ĩtina wamo kũsiĩĩwa kũlika, asyai aya nĩmatũla mũtĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũyũ Seraphin Moinde, o vamwe na ũngamĩi wa sukulu ũyũ kwa kũmetya asyai aya silingi 10,000 na ila siũtw'ĩkwa nĩ sya kũũngamĩa ngalama ya waki wa myako ĩla ĩnavuthiwe nĩ mwaki sukulunĩ ũyũ. Tũkie vaa kuma kwakya. Tũkie vaa kuma kwakya nũndũ wa issue ya syana. Twĩrĩ tũsunge syana ũmũnthĩ. Twaĩ na syana sya kwĩwa wa kelĩ. Thursday, twatũmwa message. Leo turudishe watoto. Tumerudisha watoto. Lakini kuna message ilikuja jana usiku ya 10,000. By saa 11 jioni. Na tumeandikwa tukuje na kwa sababu kuna damages. Na hiyo damages hatujaambiwa ni gani. Sasa ndio tulikuwa tumeandaa nini? Principal atu address. Haja tu address. Na tumekaa hapa kutoka saa 3 mpaka saa hii. No communication. Na tumefukuza nje. Ndani kuna askari. Tukuwa tumeadresiwa tukaambiwa 10,000 tunalipa ni za nini, because the last meeting tuliambiwa dorm itatengenezwa, so we need to be told kwa nini tunaitishwa 10,000 kama we are not being clarified ni za nini. Asyai aya meteta kwĩtha metiwe mbesa ithi vatiele masaa mavũthũ matũnge syana sukulunĩ. Thursday twaandĩkwa message tũke Wednesday by 9 twĩtha twĩ vaa. Hiyo message tukakubali na tumekuja. By jana jioni ndio tuliandikiwa message ya saa 11 tukuje na 10,000. 10,000 ukiambiwa ukuje nazo leo, utatoa wapi? Utatoa wapi? Na hauko prepared. Kama wangetuambia Thursday, tungekuwa prepared. But now, leo, today is nini? Wednesday. Basil. Forget about Basil. Hujaambiwa Ukuje na pesa, you are not prepared. Tena hujui ni za nini. Pesa sio shida kulipa, lakini ukiambiwa jioni utapata pesa wapi ulete? O ĩngĩ, meteta kwĩtha mwalimũ ũyũ atanamanenga mwanya wa kũmaelesya ũndũ mbesa ithi inavikĩiwe. O na ĩtina wamo kũvika sukulunĩ ũyũ, mwalimũ ũyũ ndanenda ũmaneenya, na vala mekala nza wa sukulu ũyũ nginya mesa kwĩnũka na syana syoo. Mwalimũ ũyũ ndeenda ũtwĩthukĩĩsya. Aele kũtia sukulu itũ nũndũ sukulu ũũ ve ĩvinda ĩngĩ ũnaĩ ona mathĩna asu. Na asyai mavetanga syana, atũkũnie kambeini mũno syana kũtũnga. Syana ina inathela. Na BOM yĩvetanga yonthe. Na mũnene ũla ũtongoesye, BOM yonthe. Nake ayĩveta nũndũ nde na ũmanyi wa ũtongoesya. Nũndũ iteka no ũrepresent nesa, ona ethwa ũkie ĩla wĩw'ĩte. Akatwa address. Na nũleile kũka, na ti wa kũu kwanza. Nĩ mwene. Najua kutoka saa 3 hadi saa 8. And if kama alikuwa anajua parents are violent, anatuitia hadi askari, basi mbona alituambia tu waste time yetu tukuje na wanafunzi wetu? Kwa sababu pia si tuko na kazi za kufanya. Hatujakuja hapa ku waste time yetu. Angekuja atu address, atuambie hivi na hivi na hivi. We are adults here. Na tunajua akituelezea hatuwezi kataa kufanya. But the fact that hakutoka kwa ofisi na ametuacha tukachomeka na jua, and some of us paid some remedial fees. Sasa hii tukiambiwa tuende nyumbani na wazazi wetu, hiyo fees ya remedial itaenda wapi? Kĩthito kitũ kya kũneena na ũngamĩi wa sukulu ũyũ o vamwe na mwalimũ ũyũ kĩinavikia na ũsyaa matunda. Ĩtina wa maovisa ma volisi na ala meiĩtwe mbingĩlonĩ sya sukulu ũyũ kũtũsiĩĩa kũtonyeleela maovisinĩ. Ona tũyũmwenda sukulu. Tũtekwenda waĩ wĩa, aĩlĩte uma Father Makeo akathi, tũkaete wona kũmanya na asyai. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, mũaanĩko nĩwendee ũkũsĩĩwa katĩ wa aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu na imamu woo kũũya mũsikitinĩ wa Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Aatĩĩi ma ndĩni ĩno oyu nĩmenda nzama nene ya Jamia yose matambya ma mĩtũkĩ na kũmũnenga ũthamĩĩsyo imamu woo Abdikadir Ahmed, ũla maweta ta wĩthĩĩtwe na syĩko sya ũlũsani, wangangany'a na ũseleke nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. Aa meteta kana ve ilovia mbingĩ sya ũthũkũmi syaĩte na nzĩa ĩtekũeleeka, na mayĩsa kwĩtĩkĩla ũtongoi wa imamu ũũ kwĩthĩwa aendee na kũete ũthũ na kĩmena katĩkatĩ wa aatĩĩi make. Ngalĩkonĩ yake, imamu ũyũ eweta kana ethĩĩtwe nthĩnĩ wa mũsikiti ũũ kwa ĩlungu ya myaka mbee wa 30, na aatĩĩi make mai na ũtũĩka wa ndĩni ĩno ona vanini, na ndeyũmbanĩtye kwĩveta nthĩnĩ wa ũngamĩi wa Matũngũlũ. Boni Mũtisye na maũvoo. Aatĩĩi aya ma ndĩni ya Kĩislamu maweta kana ndongoi nene isionĩ ithi kana imamu ndethĩtwe na ũĩkĩĩku kwoo, na ethĩtwe imatongoesya na mĩsingi ĩte mbaĩlu, na kĩĩ kũete ũthatu mwingĩ kwoo, o na kũtuma amwe mambĩĩa ũthama ndĩni ĩno. Maendekethya ũthamĩĩsyo wa mĩtũkĩ na kũetewe ndongoi ĩngĩ ĩtonya ũmatongoesya na waĩlu. Kuna shida ambayo imekumba msikiti wa Tala kutokana na uongozi mbaya wa Bwana Kadir Hamid, na tunaomba kwa heshima na taadhima Bwana Kadiri apewe uhamisho mara moja ili kudumisha umoja na maendeleo hapa msikitini wa Tala. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Njia ile inafaa, kwa sababu tunajua sheria za Mwenyezi Mungu zinasema mtu akiwa ni mshirikina asishughulike na mambo ya dini, na dini inakataza haswa. Hilo ndio linaniuma, na ninaomba kama jamii wanaweza wakatutafutia imamu mwingine ili tuweze kuendelea na maombi yetu ya Kiislamu kwa njia nzuri. Kama sisi wamama wa Kiislamu, tunamshutumu kiongozi wetu kwa yale atufanyia si mema, na ametufanyia kwa umri wa miaka mingi. Hata sisi sasa tunaanza kuogopa kuja msikitini, wamama wenzetu wanaanza kuogopa msikiti. Sisi hatumtaki, twataka mabadiliko. Ametuongoza kwa muda mrefu. Kwĩanana na Imamu Abdikadir Hamid, nĩ kana atongoesye athaithi aya kana aatĩĩi aa kwa ĩlungu yĩasa, na ala maendee na ũsukuma kũvetwa kwake maina ũtũĩka mwĩanu wa kũtongoesya ndĩni ĩno, na aingĩ mena kĩeleelo kya kũvena malĩ ya Islamu nthĩnĩ wa mũsikiti ũyũ. Mimi ndiye imam katika hii msikiti tangu mwaka wa 92 hadi leo, na nyakati zote hizo nimekuwa nikiunda kamati. Hii ni kamati 12, na nilikuwa tayari kuunda nyingine ya wakati huu ya 13, ambayo ni ya hawa vijana, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, wakawa wanapelekwa njia ambayo isiyofaa, na pia kutokuwa na elimu kwao pia kumechangia sana kuzorota kwa maendeleo katika sehemu hii. Kwa hakika, katika dini ya Uislamu, unapokuwa kiongozi, lazima uwe una ujuzi wa hii dini. Hivyo hapa kuna watapeli ambao wanataka kuzubaisha watu ili wachukue right ya kuweza kupata mali ya Waislamu na kuitumia katika njia ya kibinafsi. Na ndio maana mimi nikasimama kidete. Ĩngĩ maiteta ta wendee ũthi ũtee na ũvathũkanu wa maũndũ ala waĩle ũtwaĩĩsya mũsikitinĩ ũyũ. Kulingana na tuhuma zimekuwa zimekukumba Ustadh Abdulkadir kwa muda mrefu, ni ishara tosha kuonesha kwamba hajahitimu kuwa imam wala kiongozi wa msikiti ama Waislamu wa Tala. Ameacha shughuli zake za uongozi wa msikiti, ameanza kufanya majukumu yasiyo ya kwake. Tungeliomba jamii ya mosque ama jamii ya committee iweze kumuondosha Bwana Abdulkadir, at least kuwe na utulivu katika Waislamu wa Tala, maana sasa imekuwa ni chuchuchu, fitna, chuki sehemu tofauti tofauti baina ya Waislamu kwa Waislamu kugonganishwa, maana ama chanzo ikiwa nini? Ni uongozi wa Abdulkadir, na hivyo havipendezi, maana tukiangalia sasa hii vijana wamekimbia masjid, sasa hii hatuwaoni. Angekuwa anashikania uongozi na kamati yetu ya Tala, tungekuwa nyuma yake, lakini sisi tumesema apelekwe transfer, aondolewe Tala. Ĩngĩ maiteta ta wĩthĩĩtwe aimatelemya kana kũmatĩsya ĩũlũ wa kũmũvetanga mũsikitinĩ ũyũ. Baada ya tuhuma hizi, Bwana Kadir alituita magaidi, washenzi, majahili na wakosa elimu na kusema ya kwamba tutaona cha mtema kuni tukizidi kumshutumu. Vala we nake wamina kũweta kana ndeyũmbanĩtye kũveta mũsikitinĩ ũyũ nginya ĩla nzama ĩla yamũetie vaa ĩkamwĩtĩkĩlya kwĩveta. Mimi hapa hawawezi kuniondoa kwa sababu hawakunileta. Tumeelewana bwana? Hawawezi kuniondoa kwa sababu hawakunileta. Mtu ambaye anaweza kukaa kuongea na mimi ni jamii ya mosque. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtisya. Ve na vata wa mateleva ma mota sya bodaboda o ũndũ ũmwe na mateleva ma ngalĩ kwĩthĩwa maikwatĩanĩa kwĩsĩla nzĩa sya kĩ-mĩao kũthĩnĩkĩa mathĩna ma mbanga sya lelũ yĩla syaumĩla matekũlua ngusanĩsyo ila itonya kũete wanangĩko wa ngalĩ kana mota yĩla syakonw'a mbanganĩ ta isu. Ũu nĩ kwĩanana na mũtongoi ũmwe wa walanĩo wĩ mwanya wa kũete wĩw'ano wa atwai ma mota. Daniel Mwongela e na maũvoo. Julius Nzioka, ũla nĩ ũmwe wa mateleva ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Masakũ, na ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetea wĩw'anĩthyo wa mateleva ma bodaboda na ene ngalĩ ĩla kwesa kumĩla mbanga kwĩsĩla walanĩonĩ wake wĩ mwanya, nĩwaelesya kana vai vata wa mateleva kũtoloka kana kũete ngusanĩsyo ĩla kwaumĩla mbanga, ĩndĩ nĩvaĩlĩte ũmanthwa nzĩa sya kũete wĩw'ano na kũĩkĩĩthya kana vai mũndũ ũnaũmĩa kĩlingisinĩ. Wĩthĩe ketha nĩ mbanga yeethĩwa, andũ ma mota maikwosa sheria mokonĩ ta kũvĩvya ngalĩ, kũkũna mũndũ wa ngalĩ, kana kwananga ngalĩ. Ve na nzĩa ila maĩle kũtũmĩa ta kũkwatĩanĩa vate kaũ, nũndũ ona angĩ maumaa kũasa ma mota ũkethĩa nĩmooka na makũna mũndũ amayĩsĩ kĩla kĩendee. Ve na maana na ve na vata wa kwĩtha maiatĩĩa nzĩa ila sya maana, nũndũ kwĩ sheria sya kwĩta asikalĩ makoka makasisya kĩla kyeethĩwa mateũkũna mũndũ na matekwananga malĩ ya mũndũ ta kũvĩvya ngalĩ. Na andũ ma ngalĩ ndimwĩa kana etha nĩweeka mistake ya kũkonga mwana bodaboda, ndĩthaa yĩ kwenda kwaku, yĩthaa yĩ vaati nthũku. Ndũkasembe ũikĩa, ũngama na ũinyenyekea na ũineena namo na ũimea pole, nũndũ kĩĩ nĩkyeethĩwa. Ekai tũatĩĩe mĩao ĩla yaĩlĩte ta ketha mũndũ nĩwaũmĩa kwamba ũmũtwaa sivitalĩ, kethwa mota yake nĩyaanangĩka, ketha nĩ side mirror waananga ũkacompensate, na kĩndũ kyu kĩisuluhishwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kwoou ĩw'o, ũsu nĩw'o waĩ mũvango wakwa kwambĩĩa program ĩĩ ya kũ reunite families na kũ rectify andũ ma bodaboda na ma ngalĩ Kenya nima. Ĩngĩ, Nzioka nĩwaendeea na kumya wĩtano kwa atwai ma bodaboda kũthũkũma wĩa woo maatĩĩe mĩao ĩla yaĩlĩte, me na ndaĩa kwa akua moo, kwa andũ moo ma mũsyĩ, o ũndũ ũmwe na kũmanya ũndũ maĩlĩte kwĩkala na ene nthĩ angĩ ala meũtwaĩĩsya viasala syoo mĩsyĩnĩ yĩ kĩvathũkany'o. Kĩla kĩngĩ nĩ kĩu kya kũ reunite families kana kũtũngĩanĩa mĩsyĩ. Ve andũ amwe ta ma bodaboda, ona angĩ ma ngalĩ, na kĩĩ kĩiũsu ma ngalĩ meoka, nĩ kĩla mũndũ. Ketha wĩ na mũsyai, ve na vata wa kwĩthwa ũimũlilikana o kwa kĩla kĩnini wĩ nakyo, nũndũ vai maana ma Mũsyai ena thĩna, ekoma ũu, labda ĩwaũsomethisye ata kĩla kĩndũ kyonthe, nona wakwata ka 50 ndũmũnenga, ve maana ma kĩla wakwata, o kala kanini ũkaya na mũsyai waku. Ndũketeele mũsyai waku ese ũtumbwa nĩ nyũmba kana ese ũkw'a nũndũ wa thĩna wĩ thayũ, na ĩla kwĩthĩwa na kĩkw'ũ ũyambĩĩa kumĩla. Wasye ninye ngũũngamĩe ĩsandũkũ, kana wasye ninye ngũseũvya WhatsApp group ya ũsanga na ndwaaumĩla ĩvinda ĩla mũsyai waku waĩ thayũ. Kwoou ve na maana tũlilikane asyai maitũ. Ũũ nĩ ũmwe wa atwai ma bodaboda ũla ũminĩte ũtetheka kwĩsĩla walany'onĩ ũũ, na weta kana yu ve na vata ona wa silikalĩ kũendeea na ũtw'ĩka mawalany'o ta aya nĩ kenda atwai ma bodaboda kũkwata masomo ma ũndũ maĩlĩte kwĩkala na andũ ala angĩ na kũtwaĩĩsya viasala woo vate ngusanĩsyo. Kau nona nĩ kaseo tũkethukĩanĩsya na asyai, na twaumaalũka tũyumaalũka na mũuo, na waumaalũka, manya waumaalũka, waumaalũka ũkomane na mwana wa mwenyu na eĩtu a mwenyu, na mũitethany'a katika nzĩa ĩmwe kana ya kelĩ, na maũndũ maiendeea nesa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Livoti ĩsu yake Daniel Mwongela nĩyo kũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩ kalivũ. Nĩ ũvuũkyo mũnene kwĩ kambunĩ wa kũtuma ngũa wa Simba Apparel EPZ ngalĩkonĩ ya Changamwe, ĩtina wa ikundi ya USAID kũvingũa kĩsese kĩngĩ kya kũtumĩa ngũa na kĩla kĩkwĩthĩwa kĩyĩete myanya ya mawĩa 20,000 kwĩ ene nthĩ kaũndĩnĩ ya Mombasa. Ambassador wa nthĩ ya US vaa Kenya, Meg Whitman, na ũla wavingũa kĩsese kĩĩ ũmũnthĩ e mwamba na ngavana wa kaũndĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif, Nĩwaweta kana ngwatanĩo ĩla methĩĩtwe nayo na kambuni ũũ nĩkũvikĩĩa kũĩkĩĩthya kana ngũa syatumwa nĩsyathoosw'a US na nthĩ ingĩ sya nza. Mũvea wa USAID ũũngamĩe waki wa kĩsese kĩĩ na kũthooa masinĩ sya matukũ aa sya kũtuma ngũa, ũndũ ũla wathokw'a na moko elĩ nĩ ũũngamĩi wa kambuni ũsu na silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa. Angelina Mose nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kĩsese kĩĩ na kĩla kĩnaseũvisw'e nĩ mũvĩa wa USAID kwa kũtũmĩa kĩmanza kya milioni 483.8 kwa kwaka kĩsese kĩĩ, kũthooa masinĩ sya matukũ aa sya kũtuma, o vamwe na kumya mavundĩsyo me mwanya kwĩ athũkũmi imbya 17,000, vala yu kĩsese kĩĩ kyawetwa kwĩthĩwa kĩna ũtonyi wa kũseũvya ngũa ila ikũvikĩĩa kũtewa America na nthĩ ingĩ sya nza. With this new facility, Simba has adopted cutting-edge green technology, reduced its carbon footprint, and boosted its production capacity, creating a brighter future for Kenya's workforce and for the global market. By leveraging the Africa Growth and Opportunity Act, Kenya's apparel exports to the US have grown exponentially, and companies like Simba Apparel are at the heart of this success. The additional 1,700 jobs created by Simba and the potential for even more growth shows how this sector is providing real opportunities for Kenya's young and dynamic population. Ambassador wa US vaa nthĩ ya Kenya, Meg Whitman, nĩwaweta kana ngwatanĩo ya mũvĩa wa USAID na nthĩ ya Kenya ũvanĩte kũkĩlya nthĩ ii syĩ ilĩ kĩũkwati na kwaĩlya ũtandĩthya kwĩsĩla maũndũ ma tekinolongyi na kwongela namba ya syĩndũ ta ngũa na ila ikumw'a vaa nthĩ ya Kenya na kũtewa America na isionĩ ingĩ. And through partnerships like this, we create jobs, we build a foundation for long-term economic growth, and we deepen trade ties between Kenya and the United States. The US investment in the Kenyan apparel sector has unlocked $330 million in apparel export opportunities and will create more than 20,000 jobs by the end of next year, mostly, as the governor said, for women and for young people. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwakathĩa vanene mũvango ũũ, aiweta kana nũvikĩe kumya myanya ya mawĩa kwĩ aamwaitũ na aamũika. We will be raising with the national government on matters of cost of power and what we can be able to do. And all this is because of one major thing, one of the greatest opportunities that Kenya has is to be able to employ its young people. This is a classic example. It is not an issue of what could be done, it is an issue of what has been done. And the next question is how we can be able to improve on something that is already working. O na wĩ vo, ũũngamĩi wa kambuni ũũ wa Simba nĩwakathĩa vanene ngwatanĩo ya ikundi ya USAID wĩweta kana nũvikĩe kũkĩlya vanene kambuni ũũ na myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ kũkwatĩkana. I would like to express my heartfelt gratitude and thankfulness to every single Americans who have contributed and partnered with us for constructing this new factory that you are seeing behind us. And also thank Madam Ambassador and the Governor also for accepting our invitation to come and open this new factory. And with the help of USAID and with American people, we are for sure that we will expand further. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kithure Kindiki nĩwatũma makivu na anini moo maĩkĩĩthye kana ũla wandĩkĩthya wa mĩsyĩ milioni 12 mũvĩanĩ ũmwe kana mũvĩanĩ ũmwe wa ũiiti, Universal Healthcare, nĩwatwaĩw'a. Kindiki easya kũandĩkĩthya kwa mĩsyĩ ĩno nĩkũtetheesya kwĩanĩsya mawendi ma silikalĩ ya Kenya Kwanza ma kwaĩlya ũiiti, na ũla ũkũweta ta wavalũkĩte myakanĩ mĩvĩtu. Good morning once again. On behalf of the Joint Secretariat, let me take this opportunity to welcome you to our joint meeting between the ministry. Same way we, through NGAO, supported very efficiently the registration of farmers for the distribution of fertilizer, where we enrolled over 6.5 million farmers in record time and saved the country hundreds of millions, or is it billions actually, which had been proposed by consultants. I am persuaded beyond doubt that we will deliver the registration of universal health coverage in record time and at minimum cost to the government of Kenya. We require, and that's why this meeting is important as guided by His Excellency the President, we require these colleagues to understand the program in a simplified manner that can be consumed by the people of Kenya at the grassroots. What is it about? Why should everyone be part of this? What are the benefits? Why is it important? What does it save them from? And so forth and so on. Very basic information that can help the people of Kenya to enroll. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwakũlya nthĩ ila syĩ ĩlembetanĩ ya Africa makalate kũmanya ũĩ wa mĩtandao kwĩsĩla masinĩ ta kompyuta ta nzĩa ĩmwe ya kwendeesya ũkwati wa nthĩ syoo. Nĩwakathĩĩa mũno nthĩ ya Kenya ayasya kana yĩ mũsitalĩnĩ ũla waĩlĩte kũtũmĩa ũĩ ũũ nthĩnĩ wa sekta ila itongoetye sya ũkwati. Ayĩelesya kana ĩĩ noyo nzĩa ĩla yaĩlĩte kũtũmĩka kũĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya nĩyatetheka. Aineenea kũũya mũsyĩnĩ wa Ilovi mwanyanĩ wa President Ruto, Gachagua nĩwasya kana Africa ndyaĩlĩte kwĩthĩwa ĩitiĩlwa ĩtina kavindanĩ kaa nthĩ ingĩ syendee kũtanĩa moseo ma ũĩ ũũ wa artificial intelligence. Defining and redefining transformative frontiers to support sustainable economies. For instance, Kenya has identified manufacturing and industrial revolution as one of the pathways to development under the bottom-up economic transformation agenda. This is similar to our sister nations across Africa and other developing regions. Agripreneurship is the basis of manufacturing. This requires technology for all year-round production as we transform farming from a subsistence to a high return source of livelihoods for families. As such, we have to invest in our tech-savvy youth in climate resilience to buttress sustainable agriculture. This will feed into smart manufacturing, which promotes and preserves the environment. It is against this background that Kenya continues to invest and fast-track development of the Konza Technopolis. This technopark is the home of research-backed entrepreneurship, an incubation and hatchery of startups, and a link to mentorship, partnership, and business opportunities within and beyond our borders. This is important because technology is unlimited. It transcends borders, offering business opportunities in solutions to global issues and, in return, providing a framework of linking local business enterprises to the global economy besides digital jobs. That is why Kenya is committed to unlocking digital opportunities for our citizens. Atongoi ma kanisa ngalĩkonĩ sya Embu nĩmaleana na mawendekethyo ala manenganĩtwe nĩ seneta wa Tana River Danson Mungatana makonetye kũlũnga maũndũ ma ndĩni kana Religious Organization Bill of 2024. Mayasya mawendekethyo aa nĩmeũmavinyĩĩa na nĩmeũlikĩĩla ũthei wa kũthaitha ũla ũnenganĩtwe nthĩnĩ wa mĩao ya Kenya. Amwe ma mawendekethyo ala meũleana namo nĩ kũkũnwa mũũngũ kwa kũvĩndũa mĩĩkĩĩo ya andũ, kũtavany'a syana ũvoo kana kũtavya syana ũvoo mũseo asyai moo matetĩkĩlĩtye, na wendekethyo wa kũandĩkĩthya ĩngĩ makanisa. Mayasya kĩtumi kya ũtavany'a mũseo nĩ kũvĩndũa ngoo sya andũ matangĩĩwe. Kwoou kũvĩndũa mũĩkĩĩo wa andũ wakũnwa mũũngũ, kanisa wĩtiwa ũte na kĩtumi. Wakati wa Kenyatta na uko katika constitution yetu, hakujawahi kuwa na shida. Wakati wa President Kibaki hakujawahi kuwa na shida. Wakati wa Moi hakujawahi kuwa na shida. Why now? Kwa nini wakati huu ndio unaweza bill zinaletwa? Kwa hivyo nasema ya kwamba injili inastahili kuhubiriwa. Na tena hii ingine inasema hauwezi ukahubiria mtoto bila consent ya baba yake. Katika mashule kuna CU. CU, hapo ndipo watoto na wahubiri wanaenda, wanahubiria watoto. Sasa watu watakuwa wanatoka, kwanza wanaenda kutafuta mzazi wa mtoto, wamwambie, "Tunaenda na tutahubiria mtoto wako." Hiyo itakuwa namna gani? Ukienda katika kila profession, katika kila career, ikiwa mtu ni daktari, daktari mmoja akikosea, si wote wamekosea. Ukienda upande wa matatu, matatu moja ikifanya accident, iwe ni ya sacco fulani, haisemekani hizo zingine ziadhibiwe. Tukienda upande wowote wa career, iwe profession ni ya walimu, mahali popote kukosewa, mtu huyu he is dealt with individually at his personal level. Why now that hii mambo ya mtu mmoja hapa Mombasa anaitwa Mackenzie, amefanya watu wote, wahubiri wote Kenya mzima wasulubiwa kwa sababu ya mtu mmoja. Na ni vizuri serikali hii ifikirie ya kwamba ni vipi itasaidia kanisa instead ya kucondemn. It is like you want to condemn the freedom of worship that you have been enjoying since independence. The churches are operating within the constitution. If any man violates the law, he should be dealt with individually. The other thing, we have the secular law and the sacred law. The sacred law is from God. The secular law is made by man. And the two laws must work together for the good of the people. So we are saying the law in the constitution and the law of the Bible must be in harmony. So let the churches be left alone to operate according to the law of Kenya and to the law of God. Seneta mwoloote Raphael Chimera nũthakisye mũtalatala mbungenĩ ya Senate ũla ũkwendekethya kwĩtĩkĩlw'a kwa nzovi sya kĩthĩo Kenya ta mũratina, busaa na mũnazi. Kwĩanana na seneta ũũ, nzovi iyĩthĩawa na ũthũ mĩĩnĩ ya andũ na iseũvaw'a kũtanĩa syathĩ kĩvathũkany'o. Ayasya mĩao ya kana mũndũ nĩwaĩlĩte kũkwata license ya kũthoosya nzovi nĩyaĩlĩte kũvyaĩwa ĩtheka, na ala meũthoosya mayĩekwa mathoosye nzovi mateũlikĩlwa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo wa saa 3. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na kwa vamwe na Teresia Mwende, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.